そして、もしその目論みが何かの都合で手違いになったとしたら、その通信は差し入れ屋の手に残っているはずだ。それが、その家の女房によって親類の家に運ばれないと、どうして言えよう。さあ、俺は夢中になって終わった。そして、and, もし、if, その、that, 目論み、plan, が、subject marker, 何か、some, の、of, 都合、circumstances, で、due to, 手違い、mistake, に、become, なった、became, としたら、if. So altogether it means, and if that plan goes wrong due to some circumstances, その、that, 通信、communication, は、topic marker, 差し入れや、delivery person, の、possessive marker, 手、hand, に、in, 残っている、remain, はず、should, だ、is. The whole phrase translates to, that communication should remain in the hands of the delivery person. それが、That, その、that, 家、house, の、of, 女房、wife, によって、by, 親類、relative, の、of, 家、house, に、to, 運ばれない、is not carried, と、if. The whole thing translates to, if that is not carried to the relative's house by the wife of that house. どうして、How? 言えよう。Could it be said? So the whole thing means, how could it be said? さあ、Well, come on. 俺、I, used by men. は、Topic marker. 夢中、Absorbed, engrossed. に、Particle indicating direction or state. なって、Became, become, te form of naru. 終わった、Finished, ended, past tense of. The whole phrase means, well, I became completely absorbed. さて、もしこの紙切れの無意味な文字が一つの暗号文であるとしたら、それを解くキーは何だろう。俺はこの部屋の中を歩き回って考えた。かなり難しい。全部拾ってみても、南無阿弥陀仏の六字と当点だけしかない。この7つの記号をもって、どういう文句が綴れるだろう。さて、Well, もし、 if, この、this, 紙切れ、 piece of paper, の、 of, 無意味な、 meaningless, 文字、 characters, が、 subject marker, 一つ、 one, の、 of, 暗号文、 code, である、 to be, としたら、 if. The whole phrase means, well, if these meaningless characters on this piece of paper were a code. それ、 It, を、 object marker, 解く、 decipher, キ key, ー、は、 topic marker, なん、 what, だろ could be. So the whole thing means, what could be the key to deciphering it? う、俺、 I, informal, used by men. は、 Topic marker, この、 this, 部屋、 room, の、 possessive particle, 中、 inside, を、 object marker, 歩き回って、 walked around, 考えた、 thought. The whole phrase translates to, I walked around this room and thought. かなり、 Quite, 難しい、 difficult, 全部、 everything, 拾って、 pick up, 見ても、 look at. So altogether it means, quite difficult, even if I pick up everything and look at it. 南無阿弥陀仏、 Namu Amida Butsu, a Buddhist chant. の、 Of, 6字、 6 characters,
と、and, と雨点、punctuation marks, だけ、 only, しか、 except, ない、 there is not. So altogether it translates to, there are only the 6 characters of namu, amida, butsu, and punctuation marks. この、 This, 7つ 7, の of, 記号 symbols, を object marker, 持って、 with, どういう what kind of, 文句 sentence, が subject marker, 綴れる can be composed, だろ probably. The whole thing translates to, with these 7 symbols, what kind of sentence can be composed? う。俺は暗号文については、以前にちょっと研究したことがあるんだ。シャーロック・ホームズじゃないが、160種くらいの暗号の書き方は俺だって知っているんだ。ダンシングメン参照で、俺は、俺の知っている限りの暗号記法を、一つ一つ頭に浮かべてみた。俺 I, informal, used by men. は Topic marker, 暗号文 ciphertext. について About, concerning. は Topic marker, repeated for emphasis. 以前 Before, previously. に Time marker, ちょっと a little, slightly. 研究 Research, した did, past tense of do. こと Thing, matter. が Subject marker, ある exist, have. んだ Explanatory tone. The whole phrase means, as for the ciphertext, I have done a little research on it before. シャーロック・ホームズ Sherlock Holmes. じゃない Not. が But. So altogether it means, I'm not Sherlock Holmes, but 160 160. 種 Types. くらい Approximately. の Of. 暗号 Cipher. の Of. 書き方 Way of writing. は Topic marker. 俺 I. だって Even. 知っている No. んだ Emphasis. The whole phrase translates to, I know about 160 types of ciphers. 参照 Reference. So altogether it translates to, refer to dancing men. で So, 俺は I, masculine. 俺の My, masculine. 知っている No. 限りの As far as. 暗号記法を Cryptographic notation. The whole thing translates to, so, as far as I know, the cryptographic notation. 一つ一つ Each one. 頭に In my mind. 浮かべて Visualized. 見た I saw. So the whole thing means, I visualized each one in my mind. そしてこの紙切れのやつに似ているのを探した。ずいぶん手間取った。確かその時君が飯屋へ行くことを勧めたっけ。俺はそれを立って一生懸命考えた。で、とうとう少しは似た点があると思うのを2つだけ発見した。そして、And then. この This. 紙切 Piece of paper. れ Of. の Of. やつ Thing. に To. 似ている Similar. の One. を Object marker. 探した。Looked for. So altogether it means, and then, I looked for something similar to this piece of paper. ずいぶん Quite, very. 手間取った。Took time, was delayed. The whole thing translates to, it took quite a bit of time. 確か If I remember correctly. その That. 時 Time. 君 You. が Subject marker.
飯屋。 restaurant. A、 2. Direction particle. 行く。 To go. こと。 Thing, nominalizer. を、 Object marker. 進めた。 Suggested. け、 Used to recall or confirm something. The whole phrase means, if I remember correctly, you suggested going to the restaurant at that time. 俺 I, informal, used by men. は、 Topic marker. それ It, that. を Object marker. たって、 Refused. 一生懸命 Very hard, with utmost effort. 考えた。 Thought. So the whole thing means, I refused it and thought very hard. で、 So, then, とうとう finally, 少し a little, somewhat. は Topic marker. 似た Similar. 点 Points. が Subject marker. ある Exist, be. と思う Think. の Nominalizer. を Object marker. 二つ 2. だけ Only. 発見した Found. So altogether it translates to, so, finally, I found only 2 points that are somewhat similar.